Masi subnagi lo amanatte. Masi subnagi lamnatraga document khaki wari natte. Masi aykhoygi amanat ni. Aykhoygi legacy ni. Aykhoygi ibadat ni. Masi waqfagi maramdani. Asengba amanat ummat singgidamak sabiramba. Aduga ngasidi masibu under attack oihanbit. Waqf subnagi dan natte. Masi ibadat ni. Masi amanat amani. Lairav singi, orphan singi, knowledge thiriv singi, mateng kitama. Waqf na sahali masjid sing, madrasa sing, guha sing, hospital sing amasung yum sing. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi matamdagi ngasi fawba waqf na ummat ki seba tawri. Masi subnagi lamnatte, masi aykhoygi nungsiba ni Allah gi dama. Hawjik anawba lo am lakre. Waqf Amendment Act 2025. Makhoyna hai masi reform gi damaktani. Adubu masina kabja amasung akibu oihalli. Masina Musalman singi hakpu solhalli. Masina atopa singu yahalli waqfagi lambu logi mingda lausinba. Makhoyna hai masi legal ni. Adubu aykhoyna hai masi zulm ni. Ima kaya solon sin kharba shelter amagi mapanda lepli. Ustad Mahaki hanglaba madrasagi manak kapli. Yatimgi mafam leitre tumnaba masung tamnaba. Maramdi waqfagi lamsing low sin kre. Aduwa Allah na yengli. Aduga Mahaki tumde. Hawgadlo Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki ummat sing. Kaurabra na khoy kanano haiba. Ay khoy ummat na tabra sakti leiba, iman leiba masung izzat leiba. Hawjik lakle hawgat pagi matam. Balance ka nate apun ba amasung maan na bagaloy na na. Tukat sa bagan nate thaw na agaloy na na. Laklo ay khoy waqfagi damak lao da si. Masjid khuding mag awareness PBU. Ay khoy yud khuding mag achumbagi khonjel oy hello. Mama sing na masa sing bu tambiyo waqf haibasi amanat ni. Lepu santi da adubu chet na lepu. Iyo ngangu yaw halu amasung khang halu. Masiki bagi matam natte. Hawjik Allah galoy na lepagi matam ni. Prithibi pumba message si yaw halu pawar pairi bi singduda. Nakhoy da che chang leiram bayai. Adubu aykhoy da dua lei. Nakhoy da lo lei. Adubu aykhoy da Quran lei. Nakhoy na lam da control tau khibi yai. Adubu aykhoy gi iman da de. Kaida ulung da ngamloy. Apun bana pangal ni Musalman sing Shia, Sunni, Sufi, Ahle Hadith aykhoy hakchang ammatane. Aykhoy ummat ammatane. Laklo aykhoy punna chat minnarasi, lep minnarasi.
Laklo aikhoi waqfgidamak nganglasi Laklo thenglasi amatoina santi do Ya Allah aikhoi de sabar pibiyo Hazrat Ayub alayhi salam gum Takat pibiyo Hazrat Musa alayhi salam gumna Lausing pibiyo Hazrat Sulaiman alayhi salam gumna Amasung pulhan biyo manahan biyo Sahaba radhiyallahu anhum gumna Aikhoi gi waqfabu hifazat tawbiyo Ummat singbu hodok biyo Aduga Mahaki nangal na achumbabu wanghan biyo Ummat singi khonjel kaidau nungda tumin na layroi